talifusö, tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre imane, fa'omasida khö Yesu. Samuza tö, fa'omasida khö Yesu. Usofu khöda, ya'ita sowulo ma'ökhö andre. Hadia so wa'omasida khö Yesu? Pasti jawabannya so. Hadia börö? Ero manunö ita, da'ö zinunöda, "U'omasi'ö Yesu lö tebulö." Da'ö wa'ofeta ba zinunö. Da tafaigi dania ba daroma li Lowalangi andre, hadia sindruhu omasi ita Yesu andrö ba ma lö. Na ta'osisi'ö daroma li Lowalangi si no ubaso khöda, Yesu samösa isofu khö nifahaönia. Me no aefa Mose moroi ba ngai zi mate. No tarongo daroma li Lowalangi me hari Minggu. Hewisa Yesu ma'akhö dödönia ndra nifahaö. Ibe'e ndra nifahaö. Ba ginötö lahulu ira, ibokai lala harazaki Lowalangi. Ibokai lala harazaki ira Yesu. Tola ahulu, aefa da'ö i'asogö khö ndra nifahaö. Awai manga ira, da'ö niŵa'önia ba da'ö mege. Isofu khö Wetero. He Simoni, ono Yohane. Hadia omasi'ö ndra'o töra moroi ba danö bö'ö andre fefu? Ayo, Wetero, omasi'ö. Ulö zi mane ita mege no me usofu. Omasi'ö Yesu? Omasi. Hawa-hawa, apa ya? Tapi Yesu tenga sakali isofu. Ifuli zi isofu. Omasi'ö ndra'o Wetero? Omasi, Tua, ila-ila nasa omasi'ö ndra'ugö. Mungkin na isofu khöda Yesu, maka dia omasi'ö ndra'odo. Omasi. Isa lö omasi ba ya'ugö zamokai lala harazaki. Ifuli zi isofu Yesu. He Simoni ono Yohane, hadia omasi'ö ndra'o? Ba me isofu ketölu kali, itutunö khöda taroma li Lowalangi, ba abu dödö Wetero. Ira ama ina talifusö manofu dödöda hana tölu kali isofu khö Wetero. Hadia omasi'ö ndra'o Wetero? Hadia kira-kira börö harus tölu kali? Ba zangowalu manö na lasofu, no uŵa'ö ba nitöbalökhögu. Usofu sakali, ötema, tenga si manö nyowalu meföna ndra'odo. Usofu wehede, hadia omasi'ö, edöna möi ngambatöda, na omasi'ö oke, oke, lö oke, lö jadi, bubar. Mihörö ita. Tapi Yesu tölu kali, hadia börö? Me u'angerönusi daroma li andre. Sara. Ta'ila lö, fatua lö teforöfa Yesu, no ngara'u Yesu, ba lö muforöfa nasa. Hawa kali i'osilö'ögö Yesu Fetero? Tölu kali göi. Coba. Padahal fatua masih jaya-jaya Yesu. Oföna matedo, awena matedo Yesu. Ba me no tera'u Yesu, na so khönia. Si fao Yesu dong, dong. U'ila. Lö u'ila hanya niŵa'ömi andrö. Andrö me no maoso Yesu moroi ba zi mate, i'oroma'ö ia khö ndra nifahaönia, ipastikö khö Wetero andrö. Ulö wa imane le, "Ö'ila nilaumö ba zi lalö." Ah, cuma ne lö iŵa'ö sa imane hana, "Osilö'ögö ndra'odo." Lö. Isofu göi, "Hadia omasi'ö ndra'odo?" "Omasido." "Omasi'ö ndra'odo?" "Omasido." "Omasi'ö ndra'odo?" "Omasido." Ena'ö tefasugi ba dödö Wetero wa fa'omasi bukan sekadar kata-kata. Amin. Andrö, na so zanguma'ö khöu, "I love you," dipercaya ndra'ugö ua. Buktikan dengan perbuatan. Fa'omasi da'ö oroma ba bua-bua. Kasih dibuktikan dengan perbuatan. Andrö na ta'o'ö dana nina, "Ih, mate-mate dong, kan matörö na mate." Oroma ia da'ö tolo ia ba bato sasania. Tenga no mate ia esi-esi. Imane khö Wetero, "Böi ha kata-kata, wa sai Wetero, ya, nolokhö ba zi lalö." Ama ina talifusö. Kasih itu bukti. Harus ada bukti nyata. Omasi ndra'ugö zi mane talu, buktikan. Saya sudah buktikan 5 tahun. Saya sayang sama jemaat ini. Böi si mane Fetero, sampai tölu kali lasofu khönia. Da'ö niŵa'ö Yesu khö Fetero, "Apakah engkau mengasihi aku?" Lahnya, böi saya hahuho. Bukti. Böi sofu khöda Yesu di bawah. Hadia sindruhu omasi ita Yesu? Sindruhu, Pak. Tenga faya-faya. Buktikan. Nggak usah berjanji. Buktikan. Amin. Sindruhu hadia börö? U'osisi'ö sa'ae ba bahasa Yunani, nah, börö mane hana ba tölu kali. Ternyata me isofu-sofu Yesu, "Omasi'ö ndra'o, omasi'ö ndra'o," so kata Yunani ni'ogonania. Na ba bahasa Inggris menanö, kasih dan cinta itu sama ya. I love. Love, ya kan? Tapi, na ba nikhöda, fa'omasi, ya lö? Aefa da'ö so kata bahasa Inggris, like, suka, sama-sama lö, suka. Na ba nikhöda, hewisa? Kamu suka ini? Kamu suka cowok itu? Ada dua. Omasi. andrö. Ba bahasa Yunani, so öfa. Utötöna ba sabar ita ba lekho mana harus boto ia. Kata pertama ni'oguna ba bahasa Yunani kasih, storge. Hadia storge? Storge da'a, kasih karena ada hubungan darah. Fa'omasi börö me so kai-kai ndro. Andrö lamane-mane, fa'udu-udu zi fatalifusö. Ifuli fahalö, andrö heran dödögu na lö ifuli fahalö. La'ewa-ewa idanö ifuli fahalö-halö. Hadia, ada hubungan darah. Satua ba ndraono imane, "Tenga onogu sa'ae." Na no fasala nononia, no mangowalu ia, na hadia, ia monao ke satuania. "Tenga onogu. U'anggap sa'ae si mate nonogu andre. Taba pami, bero nasi." Betul? Ada nia fatelefon nononia. "Ema, molo'ö dödöu, Ma." Mangadrali dödönia hana. Ada hubungan darah. Börö föföndronia. Se? Taya saya mana börö föföndronia kan? Hadia nasa? Kedua, kasih eros. Hadia kasih eros ba bahasa Yunani kan? Fa'omasi ba gotalua ndra matua ndra amae. Nah. Isa menalawa kada jatuh-jatuh cinta. Omasi lawan jenisnya, hasilnya normal zi lö omasi. Fa'omasi antar lawan jenis. Jadi fa'omasi dalam memang kadang-kadang namanya cinta itu buta, tapi mana böi buta ya. Böi sempat lö ila-ila sampai hulö no rumah, fenau dana. Pokoknya böi wela mane ono baluku. Ai he böi niha si lö karu-karu ya, dan yang miföna ba ele salahnya. He mabu-mabu böi, ai wa gefe bapanya ada sate. He böi ibadah narkoba. He böi lö hani mola, ai wa haratu bapanya. Jangan buta. Faigi wa, oke, he. Itu kasih eros. Ibe zui phileo. Hadia phileo? Tenga pilih ya. Kasih antar teman. Kasih persahabatan. Si mane fa'omasi David do Yonatan. Kompak ira. Nah, dan itu tipe sahabat sejati sebenarnya. Tapi jarang lah temukan kan. So ia ba we'e, so ia ba wa'igi. So ia nyanyi lagu. Nia sata tökhögu. So ia ba wa'igi le ba we'e. Baik, itu talifusöda ma. So ia fatomo kefe ita to. Gila tere no kala do tere mo. Ya ta ya ke. Lö. Memang sulit ah. Tapi so sahabat samosa. Jadi ba zi no tu na sana jemaat benandre 300 niha. Ai lö lakategori ke sahabat fefu da'a. Lö. Aniha sahabat dia. Ah, sahabat dia mengerti dia hati temannya. Menjadi saudara dalam kesulitan, da'ö niŵa'ö zura Gamaedola. Da'ö kasih persahabatan. Mulai cuma dari bawa masih dare. Na kasih persahabatan, na suka na kasih cinta no mege, da'ö wila. Safuria kasih agape. Kasih agape andre, fa'omasi ni'okhögö So'aya. Ha So'aya zangokhögö da'a. Dia kasih agape andre. Lö na so khöda ibale, zafönu fa'omasi ba jemaat. Fa'omasi da'e, kasih yang tanpa tuntut balas. Fa'omasi, lö idöna-döna ba lasulöni khönia. Ai fa itohugö, fa'omasi heŵa'ae. Lö fa'omasi Zo'aya. Ya lö sökhi-sökhi gamatana na masih iteba ita. Da'ö kasih tanpa syarat, kasih walaupun. Ba ginötö isofu khö Wetero, Yesu i'oguna'ö imane, "Hadia agape ndra'ugö khögu?" Itu fefu bahasa Yunani tamba bukhödu khö dada. "Hadia so khöu wa'omasi agape khögu, Fetero?" Hayo Fetero. Ö'ila nasa wa phileo ndra'odo khöu. Jadi, Yesu iŵa'ö, "Hadia ö'omasi'ö ndra'o Fetero si mane fa'omasigu ndra'ugö?" Ijawab Fetero pertama, "Ö'ila-ila nasa wa fa'omasigu khömö ha sebatas fa'omasi persahabatan." Phileo. Isofu zui Yesu, "He Fetero, he Simoni, ono Yohane, hadia omasi, hadia so khöu wa'omasi agape khögu?" Dua kali kan. Hayo Fetero. "Ö'ila nasa tua. U'omasi'ö ndra'ugö, tapi fa'omasi phileo. Fa'omasi persahabatan, teman." Ya, ita kan orang falukha, ya, sebenarnya u'omasi'ö ndra'ugö la börö. Fafao ita ba zi lalo, orang saya u'omasi'ö ndra'ugö. Akhirnya, isofu Yesu ketelu kali. Hadia wehede ni'oguna'ö Yesu? "He Simoni, ono Yohane, hadia so khöu wa'omasi," tenga agape ifake sa'ae. "Hadia so khöu wa'omasi phileo khögu?" Börö me iŵa'ö Fetero ha sebatas sahabat. Oke. Börö me lö khöu fa'omasi si mane ni'okhögögu. "Hadia so khöu wa'omasi börö me wa fahuwu manö?" Lö hadia kai-kai no, tapi börö mane wa fahuwu. I'otarai da'ö, andre iŵa'ö mege taroma Lowalangi. Ba abu dödö Wetero. Hana abu dödö Wetero? Sadar Wetero. Lila isulöni wa'omasi Yesu. Ternyata ebua wa'omasi Yesu. Fa'omasinia ha sebatas fa'omasi fahuhuosa. Na so khöda fa'omasi fahuhuosa, imane Yesu, au dana, fa'omasi fahuhuosa ini so khö börö wanöwa, ya, no kenal ita. Oke, hadia niŵa'ö Yesu, tölu kali wanofu dödö. Kubaloi biri-biri. Usofu khöda mekade. No usofu mege sa. Hadia so wa'omasida Yesu. Ba fa'omasi hadia ni'okhögöda khö Yesu? Hadia fa'omasi börö wa so kaikai ndra'o, ufaigi lö kaikai ndra'o. Hadia fa'omasi börö wa cinta ita, ufaigi te lö börö ladi botonia. Hadia fa'omasi börö wa tamane fahuhuo ndra'aga Yesu börö oya zi sökhi si no ifalua khöda. Ba ma fa'omasi agape, fa'omasi heŵa'ae. Terbukti dania ama ina talifusö wa'omasi da'ö. Ba wa'omasi Roma, bedu ba dulu. Mangandrö-ngandrö ita no dua fakhe. Lö hadia mube'e nia nasa. Hadia masih tetap möi ba gosali? Hadia masih tetap halö-halö Zo'aya? Ba wa'omasi Keriso. Lö ami manö. So göi kereke-kereke, so kereke. Itaria nitabalu dawa hönöra, tulö. No adönö-dönö, wai ba gosali ada hal gamela. Mangawuli dong yomo. Tenene ci falukha khöu yo. Abu dödö mo namu. Iŵa'ö ba nasa khöu da'ö. Ha, töi li ndra'ugö ba majelis jemaat. Na so wa'omasida Yesu, tatulö lö mundur. Kalau orang pernah ngomong, ha, töi ba baru coba pendeta, wah, terserah lo. Saya tetap maju. U'ila hadia zogaoni waktu bali enoni. Gofu hadia niŵa'öma, saya tetap maju sampai kapan Tuhan beri waktu saya melayani. Hadia wa'omasi ni'okhögöda? So jago ma, ibu. Na lö ya'ugö ba sedede ai lö mesa'e. Berarti lö khöu fa'omasi agape. Na mundur, lö hadia khöu fa'omasi. Hadia si so khöu. Ya, mungkin ha mana ya, no ebo wa'omasi Lowalangi, betul, saya. Tetap bisa wa'omasi Lowalangi, luar biasa. Lah, mama menalö. Alö, hara jaki no media. Ada masih omasi. No, ini tarah owi wa khöu nai. Na biasanya dua ba oto 20. Oto bali oto 70 masih omasi Yesu. Biasanya andre wa zi so khöu ya dafa osa tohare ke omasi Yesu nasa. Ba da'e terbukti. Na masih omasi ta Yesu. Ba, nah. Itu apa tuh? Me no iŵa'ö Fetero, "Omasido," tölu kali iŵa'ö, "Omasido." Imane khönia Yesu, "Gembalakanlah domba-domba. Kubaloi biri-birimu." Hadia geluahana? Na sindruhu omasi'ö. Ae enonigu. Kubaloi zi no owulo. Fanandrösa khö majelis jemaat. Jatuh biri-biri da'ö. Hatö ira bapak ibu sejadila da'ö. Hewisa wokubaloi. Ukubaloi wai irugi tanggal 30. Na ya'o nomor teka apapun, saya akan tuntaskan pelayanan saya. Dan masih lagi undangan, dan masih 12. Pas 30. Ya, ira bapak ibu. No berkembang pelayanan, kubaloi. Kubaloi. Böi dania, börö wa lö takubaloi, moloi samösa-mösa. No itörö ba zi lalö ba zi owo fakis nono. Ini gereja pertama he talui. Betul? Ta'ila ha'uga wulu fakhe ba zi lalö me no musino betul. Sayangnya lö ta'ila tahun ha'uga. Lagi ire usosofu ba lö sangila. Tahun ha'uga me musino. Saboto ba dödögu me sempat so zi cerita mane so losu-losu börö ta. Lö u'ila lah, si bandawe. Ebua gereja da, ebua ni, oya nihania. Tapi na lö baga wokubaloi. Mowaö-waö göi biri-biri. Börö so kubalo tanö böi, ya lö biri-biri nawönia gö. Böi lalai ita ba da'a. Lö baga wokubaloi, mofanö böi. Mofanö biri-biri. Andrö ya'ita ira enoni, tahogö-hogö wokubaloi. I'ombakha'ö da'e hewisa wokubaloi biri-biri. 1 Fetero faza 5 ayat 2 irugi 4. 1 Fetero faza 5 ayat 2 irugi 4. Imane, "Mikubaloi roro göfö Lowalangi andrö ba khömi. Oi mibe'e ni'o'ou ami, ena'ö na saohagölö dali Lowalangi. Börö wangalui luo saila ita, ena'ö na moroi ba wa'omasi. Böi si mane salaŵa ba dana khöra, ena'ö na tobali duma-duma ami ba nikubaloi andrö, ba mitema dania dakula andrö, si tebai aleu lakhömi andrö, na to'ele dania satua gubernur. Ada yang mana bahasa Indonesia, jangan terpaksa tapi sukarela. Ba wokubaloi biri-biri, ufaigi wösa oya rugi. Ulai ba. Urasoi oya rugi. Oya rugi. Dali wa'aniha. Tapi jangan salah. Kerugian da'ö pasti ganti khöda Lowalangi. Amin. Böi terpaksa, imane bale khöda, böi dali ni'ou-ou, tenga ya'ira sa dalam bale, ijahaluo, we, ijahaluo, tenga ya'ira da'ö. Bubar biri-biri na ofeta si manö da'ö. Kubalo, so kubalo biri-biri, i'ila nahania. I'ila halöŵönia, onekhe atua-tua. Tenga sabötönö, tenga si lö era-era. Ha, böi era-era kubalo, awai. Imane biri-birinia, tegi no bodo-bodo kubalo andre. Ana ila-ila, ndru'u salta, böi lo heta, böi. Ibe'e da ndru'u soköli-köli. Lö ila. Afa tobö kabuada, monganga-nganga. Imane biri-biri, ula mofanö, ufaigi so ndru'u salta. Be'e ndru'u salta, böi. Layani dia dengan sukarela. Jangan terpaksa. Itohugö, jangan untuk cari keuntungan. Böi ba wangalui hare sa'ae ta'obali khöda. Tapi ba wa'omasi. Oya hare nihalui ba wangalui Zo'aya. Mangalui kefe, mangalui töi, hare bo. Tenga ba wangalui da'ö iŵa'ö, ba wa'omasi. Jadi, barang me omasi ba Yesu, ada tahalö halöŵönia. Artinya fokusnya Yesu. Fa'erege dödöda. Lö harus tatema zulu ba da'ö. Lö harus rugi. Ba lö apa-apa hana na rugi. So Zo'aya samiwua. Tatara da'ö Bapak Ibu. Buktikan. Lagi data bahasa tore Keriso. Maya komisi-komisi dan buktikan. So'aya, uhala halöŵö. Ba utara yo tore gitu. Hewisa wa'ebua dödö. Kalau zi no facerita khögu, möi do ba nomo, "Ibu, luar biasa kisahnya." Na no talulu ita ba wangalui Zo'aya, tau sindruhu. Oya howu-howu Lowalangi. Oya howu-howu Lowalangi. Hadia howu-howu Lowalangi sabölö iŵa'ö menurut ndra'o? Ohahau dödö, wi aja boleh peristiwa. Na kefe, isöndra pun samono kefe dödö bisa, ya kan? Ai, tenga kefe ukuran howu-howu. Tapi fa'ohahau dödö. Si faoma na tola faoma lafaigi hörö nawöra mane, "Aku sayang padamu." Hadia ba so zi faoma lö ni'orugu wemoro. Lagi si cerai. Lö si ohahau dödö. Tapi baru tola me ohahau. Tola me, na no gatua me andre nene. Ih, baka, terus dami awui tanua do. Lö na so khöda Bapak Ibu memang ngomong me awui-wui. Ufaigi ba nomo ndra Bapak Ibu andrö. Lö manö khöda memang ngomong. Lö ai la'ira. Börö lö onekhe tuka Salome fera, apalagi sampai reda-reda da'ö. Ini aja nawa-nawa andrö. Wa ilada. Nyoba lo habar, huru-huru, fefe gini. Terus, terus, terus. Jadi tahu me bener tahi, mana lagi, kakenan. Ada wa era dari rumah ni, ha, nama faudu ni, ha, baca fuda. Mene. Betul, kau gimana? Masuk-masuk akal malu hera. Kakek-kakek mangowalu. Atua moroi khö bapagu andrö. Lucunya ni mangowalu, dia pergi-pergi ba marafule. Mane ba khoda. Ba farau tanga ira ne, atua ke jama rau tanga fadita ira matua. Mane dangan. Mane dulu bini faso ni owalu da'ö. Ya, aku marafule sa atua. Ini bapak-bapak dah. Ifefe gini, ni owalu ni ifefe. Tapi aku soto dah, ni owalu ni ifefe gimana fule. Ya, kayak mau eha-eha. Na, tabe dödöda wangomasi Yesu atau sindruhu. Tarasoi sebenarnya. Oh, hao. Dödöda. Ba me do mana nana böi dödö khöda Lowalangi. Jangan cari keuntungan. Börö na cari keuntungan, kecewa. Lö söndra. Eh? Lö tasöndra. Hare ni'a lö da'ö, apa ni'a lö Zo'aya. Tapi na dengan tulus tafalua, börö wa'omasida Yesu tafalua ia. Hana na marase boto. Utaögö manö. Hana na manukö-nukö. Utaögö manö. Faigi hasilnya. Luar biasa. Aefa da'ö si tölu mane, jangan memerintah, tapi jadi teladan. Ah, penting da'ö gubalo. Tenga so pare-pare takö so ama. Maksudnya ketua kelompok dan, ya, maksudnya. Ba nomo, he, fatema, ba nomo. Tenga. Ma ketua komisi, semana wani, ba lö ya'o ba mina teda. Ya'ugö sekretaris federal komisi. Dene. Bedo cuti, wa. Tenga so faretakö. ia duma-duma. Andrö hawara wa umane, ya, föna gurusi. Biasanya, uhalö, awena dede mane ba ndra pemuda, lalului labe föna. Menjadi contoh. Kalau gotong royong, gotong royong dari föna de mana? Tenga lau mana gotong royong, gotong, ai. Aduh, mana yang di panitia apa sa? Ai, oi, oi, la mana hena, tak, yang mau semangat, kada ini, habis sama malu anak. Habis sama fajar kita. Menjadi teladan. Ba tenga ha ba lala halöŵö, ba gamuata si ero. Jadi kubalo lagi. Ih, semangat. Ha, semangat biri-birinya. Ih, jago balo lagi. Timo fökhö ya. Ih, jago biri-birinya mo fökhö. Entah ini nak besok ke dalam mino ada, Pak. Berbeda di kada biri-biri badan ini, ha. Ha, leu-leu jamegönia. Oh, ya, Pak, betul lah tu jamegönia. Oh, ya, iya. Isi siapa ini? Imane-mane, isulai gögönia. He no me jahamo, moi be'ero. Jadi teladan. Eluahania udah pengayom. Aman, biri-biri. Aduh. Takaoni di sini. Tere-tere ke bajilan. Menjadi teladan, memberi. Contoh, dari aku malu namanya. Ini rumah. Mina le boleh lo. Lawe jauh cukup malu mege, ibe duma-duma. Bifi cek si Paula ya. Kumalu. Aku suka mereka, aku pakai kefe malu. Ih, duma-duma. Lawe sekarang, panitia nata. Kumalu mege jadi duma-duma. Apa ke bapak kumalu? Nah, kau sekolah dah. Apa ke bapak kepala sekolah? Ah, mami duma-duma mau ada OGB. Ah, tangan kita, kita. Si mana dah? Miföna mutohugö, apalagi so rencana labangun lebih megah gereja da. Beri contoh. Taulo ye, 100.000 zamösa. Tapi sanguma'ö lö ya duma-duma. Ada barani da Bapak Ibu ba mesi malapu ya, Bapak laporan. Ada barani. Kubalo ne duma-duma. Ada beda ku bagi tada. Khögu nadi si malapu. Tapi so khögu bangali si malapu. Akhirnya, labe zi zengohi, fatunö khögu berdarah pembangun. Ah, ya, aku si malapu si jai ohi. Lö tobali, Bang. Buah dan aku lalu isi. Si jai talagu sa. Tenga ha tobali so kuna plafon. Terang, amin. Tapi kunci, be duma-duma. Jadi teladan. Hade hareda. Ayat 4. Menerima mahkota yang tidak dapat layu. Tatema dakuri si lö alio. Ini kehormatan. Na no wena kulasa, itu kehormatan. Ifolakhömi samösa ita Lowalangi. Ifezawa ita Lowalangi. Ba yakin no tenga na so Yesu. Ba mangaku li dana. Ifezawa ita Lowalangi.